Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Chris Ben Fowler ba Buletin Ukas Iban 11 Mac 2021. Batang berita, Program Ngemanahka Rumah Serantak Sarawak PPRMS mujur nyaup ngaduka 210 buah rumah di sitak Kunsil Negeri Tanjong Datu. Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjong Datu Dato Amar Jamilah Anu madah, projek nya bekenaka agih belanja 2 juta ringgit. Maya dirandau udah ke ngabas Rumah Ambong Peron di Kampung Sekamal Lundu kemari, ku iya, PPRMS sebengkah ari projek ditumbuhka perintah Sarawak bepun ari penyiru deka nyaup sida ti kurang penatai pemisi diau ba rumah ke meruan agi. Ambong maya dirandau beterima kasih ngagai Adun Tanjong Datu enggau perintah Sarawak ti mandangka pementas nyaup iya ngaduka rumah ari projek nya. Rumah enggi Ambong tu udah dikemanahka nengah program nya lalu mujur ditembuka enggau ungkus urung 13,000 ringgit. Ya. Terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak, kepada YB Datuk Mila. Puas hati lah di atas sumbangan yang diberi oleh beliau di nya tadi dengan kami, kami mengucap terima kasih banyak-banyak lah. Nampung isi berita, Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir 2 Datuk Henry Sum Agong udah ngabas projek Rumah Serantak, PPRT, di Long Sebangang Baru enggau Kampung Pangi empai lama tu tadi. Projek tu digaga nengah agih belanja ari Parlimen Lawas lalu diatu udah mujur tembu. Siku ari penerima projek, Ikam maya dirandau ngenataika jaku terima kasih ngagai Kaban Parlimen Lawas kelimpah Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB ke udah meri iya projek nya. Saya mewakili keluarga saya mengucapkan terima kasih atas apa ni kebaikan pulih rumah kami yang telah di apa ni di telah siap. Terima kasih kepada kerajaan kerana membantu kami lah dalam perkara yang macam ni. Nangkan ke nya, Datuk Henry nandu pejalai iya ngabas projek ke sebaka di Kampung Pangi, Jalan Terusan. Maya tu iya nyuaka kunchi rumah ngagai Bidin Untung dikena ngelai projek nya udah tembu digaga. Projek ngemanahka rumah PPRT nengah KPLB tu digaga enggau ungkus 58,000 ringgit siti rumah. Bidin maya tu madahka diri berasai gaga ati lalu beterima kasih ngagai Datuk Henry. Berasa cukup gembira kerana salah seorang dapat menerima bantuan rumah PPRT daripada Kementerian Luar Bandar. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Timbalan Menteri Datuk Henry Som di atas sumbangan yang diberi. Berita nangkan ke tu, Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU ti mega Adun Pantai Damai, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi udah nyuaka pemeri ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, di Dun Pantai Damai empai lama tu tadi. Menteri Muda Utiliti Sarawak bekal ai tu mega maya datai nyuaka pemeri nya bela beterima kasih ngagai tuai raban bansa enggau tuai genturung pendiau KMKK dia ti udah bejalaika tanggung pengawa enggau manah ngelama tu. Ku iya, JKKK enggau KMKK beguna bendar dikena nentuka tiap bengkah pelin pemansang perintah mujur dipenyadika lalu mai pengelantang ngagai mensia mayuh. Di Bintulu, projek Taman Komuniti Pelilih Tatau ke beungkus 15.3 juta ringgit diatu benung digaga lalu udah tembu ba tikas urung 30%. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Sarawak, Datuk John Sikie Tayai madah, taja pia projek nya bisi laun mimit ketegal gaya hari. Jadi taman komuniti ini adalah satu taman untuk rakyat terutamanya penduduk di di daerah Tatau sebab ini adalah pertama taman yang pertamanya dibuat untuk komuniti kita di Tatau. Jadi saya juga telah diberitahu bahawa progres kerja yang pada masa sekarang adalah lebih kurang 35% saya rasa. 30%. Sebab ini ada ada kelewatan sedikit disebabkan cuaca yang tidak mengizinkan dan yang keduanya pada awal tahun disebabkan banjir juga. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas sereta mendingka penerang bekaul enggau projek Taman Komuniti di Sungai Jatan, Tatau Bintulu kena Hari Tiga tu tadi. Ku iya madah, Opis Pemansang Bintulu, BDA, deka ngatur randau dikena ngiga chara mutarka pekara nya alai projek sebedau tu dipelabaka tembu bulan Jun ti deka datai. Ba pekara bukai, iya ti mega ADUN Kakus maya tu bela dipadahka bekaul enggau projek nangkir genturung pendiau di Pelilih Tatau ke diatu udah digaga 90%. Persen, 90%. Ah, ada 90%. Ha? 90. Ha, Kampung Extension juga yang mengkos belanja sebanyak 15 juta, 15 juta lebih juga dah dekat siap itu 90%. Jadi juga saya difahamkan oleh pegawai BDA juga sebentar pagi tadi bahawa pembinaannya merangkumi infrastruktur itu jalan. Berita di Engkelili, Program nyuaka flyer enggau fishtail nyerumba program nitihka chara idup baru Covid 19 udah dipenyadika di Bilik Aum Opis Pelilih Mit Engkelili. Pemangku Sekretari Opis Pelilih Lubok Antu Tommy Laman dipebasa nyuaka kereban nya ngagai Pegawai Penguasa Opis Pelilih Mit Engkelili Brin Munsang ti disempulang Pemesai Pelilih Lubok Antu Richard Ngumbang. Richard Ngumbang maya tu nesau peranak ba genturung pendiau dia semampai nitihka SOP nagang pengelekai Covid 19. Dan saya mengharapkan setelah diterima oleh bahan ini diterima oleh orang kampung, tuai rumah dan juga ketua kaum, ketua kampung, maka mereka akan lebih mengerti apakah pembudayaan norma baru ini. Dan diharapkan juga apabila program ini, bahan ini telah datang, saya mengharapkan supaya tuai rumah dan juga ketua kampung akan menampalkan, melekatkan bahan-bahan ini di kawasan yang dapat dibaca, kawasan yang dapat dilihat oleh rakyatnya, supaya mereka setiap rakyat di kampung tersebut, setiap rakyat di rumah panjang tersebut akan membaca apakah yang terkandung dalam program norma baru COVID-19 ini. Di Julau, Adun Meluan Roland Duat Jubin kena Hari Dua tu tadi ngabas taba projek Jematan Sungai Buloh ngelayang ngagai Jalai Entabai enggau Rantau Limau di Julau. Projek ke bungkus RM600,000 ari perintah negeri tu dikena ngaduka jematan nya ke udah jai ketegal ampuh bah taun siti tadi. Pengulu Belawan Gerinang maya tu ngenataika jaku terima kasih ngagai perintah negeri ketegal ti udah ngemendarka projek ngaduka jematan sida nya. Nyadi andau tu udah di kira udah di adu kala udah pas kini ku kitai tadi. Nyadi ku ngarap ka andau tu nadai agi isu lah nadai agi nama nya jaku enda manah ngumbai utai enda digaga perintah. Nyadi kitai sama bela meri besai terima kasih ngagai perintah ke udah nulung ngadu ke andau ba Nengah Bulu ditu. Pia mega ku ngarap ke bala kontraktor ngaga tu ngawa pekerja mujur nadai neko nanggul semua utai. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Crispin Fuller enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube.